Ydw, man. Dwi'n cnoi fy mawd. Wow! Oedd ti'n cnoi dy fawd? Na ni. Man. Ydy, man. Mae'r bawd i chi. Dau deulu, yr un sbit am parch a bri o Ber Verona. Dyna'n stori ni. Hyn ffiniau hell osodwyd cyn ei geni. Yn rhwystyr cas i blant y ddau benteulu. Y par o ser gariadon ddaeth i'r byd. A'i cariad hwy a drodd. Pob ffin yn rhyd. Tryd y ben folio. A gweld y fe. Tybod, y cyfannus oedd cadw hen. Coed y go. A gad dy hen. I'r jawn a ffo Montague. Hen. A ti. Os eto, chwalwch hedd ein strydoedd ni. Eich byw bydd pris. Eich ffrwgwd nesaf chi. La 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 la. La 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 la. A phar o ser gariadon ddaeth i'r byd. A'i cariad hwy a drodd. Pob ffin yn rhyd. Rhwng Tybalt a Mercutio. Lladdodd Tybalt-hell. Dlos fynd gorau Romeo. Bod Tybalt o waed ei wraig. Gwyddau Romeo. Taw dial oedd rhaid. Cynllun y tad oedd yr unig lwybr. Ffoi fyddai Romeo i Mantua bell, a ffug farwolaeth i Juliet. Mewn tywyll, unig, oellyd gell.
am gynllun llawn eu tad. Ni ddeallodd am y gwenwyn na'r gwellhad. Credodd ef taw marw oedd ei gariad. Ac i Verona aeth ar frys i farw yn ei choflad. Un llafn, troi cnawd, a byddaf gyda ti. Dyma ddiwedd, Capulet, i'r ffiniau rheoed, ganddo ni, cytunaf Montague. Ein ffiniau ni, o'i ffawd y fai, sy'n farw, ger ein traed. Braf fyddai dweud taw dyna ddiwedd ar y ffiniau ffôl a'r tywallt gwaed. Taw cariad nid ffiniau a ffynodd, rhyddid a heddwch a gaid. Bosca, Serb, Emira, Muslim, Bosnia, 1996. Shema, Hutu, a Sentwali, Tutsi, Rwanda, 1993. Sudi ac Arafat, Yemen, 2014.